Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Европе Ӏаш ду шаьш, шен доьзал бу, цӀийнан де ша Ӏадда йитина, цхьаьний Ӏаш болуш хӀусамехь бу, кхечу нахаца эделла. Ӏадда йитина шен цӀа ван мегар дуй иза? Мегар дац. Хьо Ӏадда йитина керстанехан пачхьалкхехь, цхьаллиг цхьана метте вала мегар дац иза. Хьо Ӏадда йитина керстанахана юкъахь, керста пачхьалкхехь. Хьо ша шен да-нана долчу воьдуш вуй, хьо а эцна ваха веза иза. Хьо Ӏадда йитина мегар дац. ХӀунда аьлча: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀора Ӏу шен Ӏуналлах жоьпалле ву. Цу кепара хӀусамненах жоьпалле ву цӀийнан да. Цо хьо керстанахана юкъахь цхьаьний чохь Ӏаш долу юкъараллин хӀусам чохь Ӏадда йитина, нехан божарий болуш дӀагӀойла а яц, и ша къонах валахь муххале а. И цхьаъ ду, шолгӀаниг иштта АллахӀ Дала кхечанхьа ма боху: «الرجال قوامون على النساء». Божарий уьш коьрта бу зударшна тӀехь. И бохург ду. Зудчо цӀийнан дас бохург дан деза аьлла хилла Ӏаш дац цигахь. Цигахь кхин цхьа хӀума ду. ЦӀийнан дас хӀусамненан дола дан деза бохург ду иза. И бохург ду. Хьо цхьана воьдуш вуй, хьайн хӀусамнана эце ву. Хьайн да-нана долчу воьдуш вуй хьо ву, хьайн да-нана, хьайн хӀусамнана йолчу, хьайн хӀусамнана эце ву, хьайн доьзал эце ву. И керстанахана юкъахь Ӏадда йитина ма гӀо бутт, бутт баккха. Иза мегар долуш дац, иза хаза нехан санна хьарам хӀума ду. Валлаху аӀлам. Хьайн зудчунна тӀе цхьаъ кхетахь хӀун дан воллахь? ТӀаккха зудчун бехк бийр бу ахь буй, тӀаккха цундела хьайн зуда эце ву. Керстанахана юкъахь цхьаьний чохь Ӏаш болу хӀусами чохь хӀусамнана а ца юьтуш. Валлаху аӀлам.